Ti wes be, dua etmeyene, kede ödeme. Nas kena? Bira milletvekili kim biliyor? Şey, Biz tokalaşmıyor artık, sığıyor mu ya? Tamam, tamam, tokalaşmıyor. Ben yaş 80, kilo 180. Bizim piştiler, piştiler. Millet bana pişiyor. Peki, bir yaşta sonra ben ne yapayım, ben yerden kalkamıyorum. Van anarşidir. Van anarşidir. Anarşi. Ti çond ser der a? 80. Ma 80 ser de anarşî beno? Beno, yine beno. Kokim rind a? Çond ser der a? 80. 80 ser der a. 38 yeno ra to vîr? Ne? Yok, domanê mi can kare. Hela 38 ser o qesey bike, doman zan. Nêzon, yanî 38 zon ke şîye ama nêzon çi, mefkî zon ke şîye yanî. Yanî zon ama ta şîye, silale şîye, nêzon. Şî kot, xerb? Xerb ya. Sürgünîye? Ya. Kam şî? Dere Barabana, Çalya, van, bene ne şî, ne, ne, ne. Qismet da, seke bir tarafı, Kirmanckî, şî. Dewa sima de. Üçlü tanatı şî, işte şî. Ya dewa sima de se bî? To bî qir kerdene de. Ne, ne, ma qir kerdene ya. Namê dewa to çik bî? Namê dewa ma, ez Najmî. Najmî qaza o. Namê dewa var. Dewa ma, ewka Bolca. Bolca. Namê Bolca. Dere Fay vanê, Dere Lay vanê. Ya, ya. Ti mordemê Kılıçdaroğlu ya. Ya, ya. Sima mordemê zuminî. O bu şey yok. Ya, ya, mordemê tu yo ma. Ti nas nêkena? Ma ne diyor? Ya, bu tarafa gezen yok ama bir sabıkam yok. Zonê ma, zonê ma. Zonê ma qesey. Ama devlet de, devlet acı verdi. Mi va tene mesele vazî. Goş dime. Ma Serdan de Vanku de bîme. Yok, yok, ben lawuku mawuku zanena? Ne, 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 ne. Lawuku zano, lak kire dano, sono sere guaneno. Hele jü, hele jü lawuku vaze. O jü kere, o jü kere. Seyir Bey burada. Seyir Bey. Jü lawuku vaze, ez kî to ra lawuku bivajîne. Ez nêşkîm vajî, ti ma ra vaze. Ya ti bava zonena. Ya ti bava, bava ne? Nika ez 90 serra. Eno. Kay, kay. 90 serra. Ya. Ez Erzingan de bitirdim, mi qesî kerde. Ya. Ha. Amine cerike merde, însan mende. Kay nêverdanê şêrê. Na başkanî, yanî nêverdanê şêrê. Ma zira has keme ya. Aramız nasıl dede? He? Aramız iyi mi? Wey, ya kere, ben böyle, bak, ne ora. İşte tarafını. Bu, bunlar evlenir. Sen, yani, gelmeler evlenir. Bunlar Hüseyin abi, boş sofra dua verilmez. Sen bir şey yap ki, boş sofraya verirsin yani. Bırak, çırak da, çırak da ver. Deden çırak da ver. Ti pîl a? He? Ti pîl a ya ki kokim? Najami do bura. Kam pîl o? Ti qiz a? Evet, qiz a. Ti qiz a, ti qiz a. Ama Kılıçdaroğlu dereza xo ci hes keno. Ya, Kılıçdaroğlu dereza diyor, Kamer Genç dereza diyor. Ne var? İkinizi, biri senin, biri onun. Ben Kılıçdaroğlu Şimdi doğrusu söylemek lazım. Bak, burası ra kesti, burası ra kesti. Şu mara çürü. Şu mara çürü. Arkadaşım, ma, nika ne var mı? Hukmat tarafını ama. Orada to ki CHP'de milletvekili oldu. Sen al. Ya, ya, biliyorum. Xanime wes a? Ya, gari derse, ya. Zaman. Ya başkanım, ez, başkanım. Biz yine diğeriydi o yine. Dört sefer. Değil mi? Sağ ol. Ama na Najîya mi fena wa. Maf kena nî. Tabii. Bari söz de başkanım, bari rakı niçin? Baba, van Quran ki emir doğa. Gerek ki sor tene bijere, ya baba. Ya, emre başbakan var. Gerek sar cebim. Ama tabii ki, bak böyle. Vallahi billahi.